Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
terbakar. Nggak terbakar ya, nggak terbakar. Tuh, ini aja. Ada. Shalom, horas madihita saluhutna, parjolo mahita madok mulyati tutu hatta, alabui hita di bagasa sadarion, masuk tu ibadah minggu Advent na parjolo. Adong sudah mulai dope ibadah tahun, parjolo mahita martang yang nahohom. Amin. Mari demahita siap buku deta nomor 30 ayat sada sahat rodi 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toh di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Paboa hamuma tu borusion, idama, nungaro hatuaun mi, idama, ihuton itu ibana do upani selehononna, jala pamalasonna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, natumpo palangi doho tano, hinorhon ni asini rohamdo ubahen sahat hami tu tahun huria naib baruon, lehon matu huriam todim nabadiai, dohot hamaloon sianho, asalam rarat jala gadda harajaunmu di tonga-tonga ni hamion, say lehon ma hiras ni roha tu naposom namakatahon hatam, asalam denggan huriam marhite siane, pargogoi mahami mangoloi ho di bagasan hapor seaon na totong, asa manahan hami sahat rodi ujungna, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapatik ni debata di minggu Advent parjuloon, ima sian Yesaya 40 ayat 3 sahatu 4. Suarani na jauh-jauh di halongonan, pauli hamu ma dalan ni Jehovah, partigor hamu di adaran dohot balobung ni debatata. Ikon gohado nasarura, jala parejeton nasa duluk dohot butul-butul, jala gabe nahornopdo namanakok tuat, jala gabe rura tanggurung ni duluk. Songonima sahatna rap mangidogogo. Oh Yesus. Nahobar tu patik nai. Amin. Oh,
Tato potima dosata di joloni debata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na sohatu dosan perdenggan basa doho. Jala rodi saleleng nileleng na do asi ni roham. Say marparmuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang bay ingot akka dosa nami. Ay jut-jut dohami mardosa maradopon ho. Jala jut-jut do hasungkuli hami rimasmu, marhite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ali di Tuhan di bata hatuaun nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonod do pakaholongi ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasaidi di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Hatani debata epistel di Minggu Advent Parjolo Imasian Jeremia 30 ayat 10 opat sahatu 10 tajahama marsika soring jala di ayat 10 manon rak majaha mahita. Tubur hati goran sian pinopar ni si Daud si David. Idama narodo akka arisogot ninna Jehovah ahuma pasitok kodisi hatana denggani nauhu parbaga-bagai taringo tu pinopar ni Israel doho taringo tu pinopar ni si Juda. Rak mahita majaha akka ari ima dapotan tua Juda jala marsonang isini Jerusalem maringanan jala odo guarna dohono ni halak Jehovah parpitorata ima sahatna
Mertua ma akan mangihon hatani di bata jala nau piapsa. Amin. Dakon maha porsiatai songon nahitina dakoni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di perbadira adoran sobubuhan ido tuhata natu maur na bernit di panguhuman ni silatus nangate para ajal di bana di hau penor silang na tua tu bana toru dum di tano namla mangulu di arpa tuluhon na manai tu surgo lau hudul siamu ni di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di simai bana pay mamulak sogo tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsia dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia doho dihasesani dosa doho dihataina madok mulak mangulu sogo daging halak naung mate doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Horas madihita saluhuna. Dikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 20 November 2020 sada. Permingguo di Huriata HKBP Rawamangun. Permingguo sadarion Minggu 28 November 2020 sada di Patupa pukul 6 WIB, pukul 10 WIB, 10 tolu WIB, 10 onom tolu puluh WIB, dohot pukul 10 sia WIB, dohot hatotuan sada. Daya tampung di gereja holat 375 halak setiap permingguon. Ruas nanang merminggu nunga majalo vaksin paduahon. Tolu, adorak so masuk tu gereja check in di aplikasi Peduli Lindungi HKBP Rawamangun. Opat, duka luar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude permingguan di Patupa marhite tatap muka live streaming.
Peliat tahun 2020 sada. Ruas nau pasahaton peliat tahun 2020 sada, dak sikop dope sonata anggarhon di tahun on. Hola 20% dope. Nunga pasahatu pelian tahun na. Mauliate ma di ruas ni huriata, nau pasahatu peliat tahun na. Tu akka ruas naso mangalehon peliat tahun 2020 sada dope, dipangido dohot gomos, asa di pasahat ma tuhuria songot tadda hamuleteota di akka pasu-pasu nauk tajalo siat tuhata. Rapat Parhalado, Selasa tanggal 30 November 2020 sada, pukul 10 walu WIB, patupaun ma rapat Parhalado HKBP Rawamangun laho membahas program kerja dohot anggara tahun 2022. Pinangido sudi Parhalado asamat dohoti rapat i tepat waktu. Rapat Turia, Sabtu tanggal 10 sada Desember 2020 sada pukul 10 WIB, maringana di gereja Papatupau ma rapat Huria na didohotan ni sudi Parhalado, dewan-dewan, ketua seksi, utusan kategorial, badan audit, yayasan Sinantam, panitia Rawamangun Center, dohot tolu halak utusan Ganup Wake. Sude peserta rapot asa ma tepat waktu. Natal Parhalado, Rabu sada Desember 2020 sada pukul 10 sada WIB, naik patupauma Natal Parhalado dohot keluarga HKBP Rawamangun, maringana di gereja. Marhito os sude Parhalado dohot keluarga, pendeta pesiun dohot keluarga, situa pesiun dohot keluarga, dohot sude evangelis asaroma madohoti acarai Natali. Berita Natal, pilihan khusus tu pesta Natal. Minggu sadarion 20 November 2020 sada, di sude parbinggon, papungu peliat dohita imalaho tu biaya Natal 2020 sada, dohot tau baru 2022, peliat 2 katong narara. Tatangnya koma asa dengan merdalan pesta Natal dohot tau baru di Huriata. Kalender HKBP Rawamangun tahun 2022. Nunga dicetak kalender HKBP Rawamangun tahun 2022 laho mengalului dana pesta Natal 2020 sada. Harga minimal Rp50.000 per eksemplar. Sudema ruas ni Huriata manuhor jala manupahi biaya Natal ni Huriata. Bulletin Natal HKBP Rawamangun. Di Patupa Huriata do Bulletin Natal dohot tahun baru 2022, ima informasi sude kegiatan Natal dohot tahun baru. Jala Bulletin ODP marisihon ucapan selamat Natal 2020 sada, dohot tahun baru 2022. Akaruas di Huriata manang perusahaan nanaing pasahaton ucapan selamat Natal dohot tau baru, bui ma mendaftar tu panitia Natal asa bui dipamasuk tu bulletin in. Ucapan selamat dohot foto nanaing dicetak ima songon tersurat di harotas tikting. Dana bui ma dipasahat tu gereja HKBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening Huria. Natal Diakonia. Natal Diakonia Sosial HKBP Rawamangun di Patupa, Rabu tanggal 2 Desember 2020 sada pukul 10 WIB. Asasi tua WEK mengalehon perwakilan Ganup WEK 2 halak ama dot ina. Nama balu merliturgi manak pajojorhon.
Jalaro latihan hari Senin tanggal 20 November dohot 6 Desember 2020 sada pukul 14.30 maringanan di ruang Timoteus. Tikting nanaing marbagas. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Mikael Arianto sinurat SEMM. Ruas ni HKBP Rawamangun wei kayu putih kapling Polri. Anak niya mata patas sinurat SEMM. Tubuh ni inata Sara Liana Linda Borsi Tanggang. Dohot Orwana Rieni Kalesta Sitanggang. Ruas ni GKPI Buhit Resort Pangururan. Boru niya mata Kasman Sitanggang. Tubuh di inata Hotua Naibaho Nahinan. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul 8 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Titik paduahon sada. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Jepri Timbul Manurung. Ruas ni HKBP Resort Taman Mini. Anak niamata Paris Manurung. Tubuh di inata Tumiar Boru Stopul. Dohot Orwana. Natasha Marisi Boru Barimbing. Ruas ni HKBP Rawamangun Wek Gangkana. Boru ni amata sahat perjuangan Barimbing. Tubuh ni inata Romauli Boru Siobing. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 sada di gereja HKBP Resort Taman Mini Jakarta Timur. 2. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Andri Siobing. Ruas ni HKBP Rawamangun Wek Penggilingan. Anak niya mata Tupal Halomuan Siobing Nahinan. Tubuh ni inata Siti Norma Boru Simajutak. Dohot Orwana Maria Natalina Simajutak. Ruas ni HKBP Harapan Baru. Boru ni amata Berlin Hasoluan Simajutak. Tubuh ni inata Lamsihar Boru Gultom Nahinan. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 sada di gereja Resort Harapan Baru. Di pasu-pasu tuhat tama Parsarifion Nasida gaba Parsarifion dadenggan di tongat-tongata terlungubi di joloni Tuhan. Ruas Namoding. Nah di hari Selasa 23 November 2020 sada nunga jumolo modik sahalak ina ruas ni Huriata Rusli Boru Hutasoit umur 60 tahun. Hina beluhon ni amata situa Tajung Maringin Lubat Toruan. Alamat Jalan Pemuda Sada RT 002 RW 02 nomor sada Rawamangun Tegalan Jakarta Timur. Manang Wek Rawamangun Tegalan. Tuudian hari Kamis tanggal 25 November 2020 sada di TPU Menteng Pulo. Tuhat tama na mga lehon gugu duhot pangapulion di keluarga nama si taononi. Tabahan nomor sahid. Nyonya si Anipar Manang Nurmani Borsi Hobing Wei Pulau Mas Kapung Baru dirawat di RSPAD Kamar Opat Kosong Sada. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di hartas tikting no pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot bulaon aka sifat pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Mauliate. Oh
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti akate-ate dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, selamat minggu Advent na parjolo. Hatani debata nagabe ojahan jamita di parsaorata di minggu Advent na parjolo sadarion. Ima natar surat sian sada Tesalonika bidu tolu, mamuka mai sian ayat sia sahat rodi ayat 10 tolu. Sada Tesalonika bidu tolu ayat sia tu 10 tolu, tapayuti hutma songonon ma didok dising. Ai hamaulia teodia ma tarleho kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha, nahu hilalahami di jolo ni debata nami marningot hamu. Borngin dohot arian, lobi sumurung do tangyang nami. Asa anggiat idaon nami bohimuna, laos patikoson nami, ia adong dope hahurangan ni haporseaon muna. Alai debata amata sadiri, dohot Tuhata Yesus ma pabuluson lakanami Tuhamu. Alai digohi, jalalam ditabai Tuhani ma haholongon ni rohamuna sama hamu, nang tu saluhut songon holong ni roha nami dihamu. Laho patoguhor rohamuna gabeso hasurahan marhabadiaun, di jolo ni debata amata, dinaroi Tuhata Yesus rap dohot saluhut aka na badiana ido yanggo sahatna. Hamuna amanami inanami saluhutna hita ruas ni huria namar minggu di minggu Advent na parjolo sadarion. Macai lasitutu rohata di dongani debata hita di pardalanan ningoluta di nasa tahun bolon dung tasal puhon ujung tahun parhuriau di nari minggui dungi sahat mahita nuaing tu tahun nai baru tahun baru parhuriaun mulwadong tutu pangujungi adong manamamonai atong minggu Advent na parjolo ima songot tahun baru dinamamonai di parhuriaun di kalender liturgi di garejata. Sada nama cai rikot si ingotota molo di paulak hita muse tu bona. Molo di paulak hita muse tu minggu Advent. Ima na pataruhita asa toktong marningot di pardalanan ningoluta asa say taingot bona ningoluta. Taingot tahe molo na jolo adong istilah di Pertamina dimulai dari nol ya. Ningolut tape rikot do naing patakasota bona ningolut ta molotung petadalani nuaing akaragam ni parngoluon. Mungkin ra adong sian hita nong hampir di puncak kehidupan. Manang adong na di tonga-tonga ni pardalanan ni parngoluon, di parrumah tanggaon, di karir, di parkarejoan. Manang adong napas tongon nuaing di tonga-tonga ni akasiadupan na maol. Di persoalan, manang di pergumulan tertentu. Di hahipason, parrumah tanggaon, parkarejoan, manang paryanak konon. Alay taingot ma, rikot do hita, dakolan neng manatap tu gijang, alay neng manatap muse tu dasorna, tu bonana, sedia do parmulaan ningoluku, jala molo takas do dinggan sian nama monai, boi ma sahat tujung na tu namar parbue. Hidup yang didasari dengan fondasi yang kuat dan benar. Songo dia peakana masa, boima dalanan. Jala laos ikon patakasot tamuse,
bolo marat fen hita na bagian siya tonga-tonga ni saluhut portibiodo hita di pardalanan ni aka rencana ni debata. Aladak kea debata, Yesus Tuhan tidak pernah mengatakan Advent itu hanya menjadi milik gereja. Manang laos Natal pe, mulutung tayo denwaing nga jongjong pohon Natal, nga dong beaka gaba-gaba, dan kaya didokon Natal milik Kristen, atau Natal hanya menjadi milik gereja. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Portibiodo didok. Alani bolomar Natal HP, sudedo portibion. Manang bolomarat fen HP, sudedo portibion namarat fen, nama nomu haroron itu hani. Alani dodang idaota, jaladang sirangota pardalanan ningolutta, holan audo, manang holak kami do halak Kristen, alay na yung taida takas itutu, pardalanan ni ngolu dohot pajouon, gabi halak na porsea, na sada bagian dohita sude di portibion, jalay kon ambil bagian dohita di saluhut portibion. Dang boy dohonon, tutu si tutu, memang haporseaw ni marsasa halak do. Alaydang na marlapatan gabi halupa honoton, gabi tinggal honon, manang gabi sirangon ngolu siya dongan. Mulutung alanya ka na masanwaing, social distancing, alaydang na marlapatan, na gabi adong holong ni roha na pake distancing. Na gabi padaon, paholangon, pajowon. Ido ipataru hita macayapit si tutu, macay uli si tutu, surat ni si Paulus tu ria Tesalonik. Dang dibahen si Paulus suraton, tu marsasahalak, ke pribadi-pribadi, alay tu sude huria na di Tesalonikido. Dang Paulus tidak menyapa jemaat di sana, satu persatu, tapi semua jemaat itu disapanya dengan baik. Demikian lausoni donang tuhita, dang tu namar sasahalak, laus pardalanan ningolut tape, dang boy dapotan las ni roha, molo holak kita do, namanigor mardalan, alay ikon lausidaut tamatutu, songo silang ni tuhata, molo manuju hita tugijang, ikon marpanari hodo tuhabirang doho tusiamun. Iko takas doi. Sada surat na macay labok si tutu jala palason roha. Jala mabahen gugu. Dakolan tuhuria Tesalonik. Alay na yung taida molo tajamot to doho dinggan. Gabi adong kehangatan tertentu. Molo tajaha suraton amang taheulinay. Tabo nai, labo nai, gabisada pargugo maon manugunugwaw, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolukko, imana na yung dohonon ni Huria na maratfen. Molo na yung marnatal, na yung manomu-nomu muse memperingati hari kelahiran Tuhan Yesus, na yung takas mapangaradio di diriniba. Jalamulo na yung manomu-nomu hita, diharoron itu hata Jesus na paduahon. Sabutul na memang namaratfen dohita si ganupari, ala na maima dohita, diharoron itu hata na paduahalihon, alay ikon takas ulahata tutitik nol na kaningani. Ala nita ida, molo didokon si Paulus tuhuria na di Tesalonik, ahama natarbahek kami, nagabe hamulyateon ni roha nami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha na huhilalahami di julo ni debata nami marningot tamu taida mapardalanan ni si Paulus dohot huriai nagabelas rohana dang ala ni naholan tikos haporseaon na alay tikos na binarita honon na jala tubuh huria na pinarmahan ni ibana. Las rohana mangida akka halak nong gabe porsea jala
dengan haporsiaon nasida teladan tuaka na humaliang nasida. Huria Tesalonik sada huria na hinobasan ni si Paulus dohot akadongan na tikimar barita nauli nasida. Dimula na itu tu, dang hala na porsea hala Tesalonik, si soba gana-gana ado, jala dang porsea nasida di haluaon na binuan ni Tuhan Yesus. Dukon Roma parbarita nauli, halak si Paulus dohot tim dohot donganna. Gabi porsea manasida, marbalik siyan si soba gana-ganaan. Gabi si soba Tuhan Yesus, naong di jalo nasida haluaw ni, jaladakolan di jalo boti. Laos di patududui siyan parsirangguton, siyan parsitutuon, keteladanan na menopang penginjilan Paulus dan timnya juga. Laos songonima nang aka ngolu hai baruon na dipatudu duko dapotan di haluaoni. Ikon gabi tadi ngolu moludung di jalo Tuhan Yesus di bagasang ngoluna. Dang sarupa betu na parjolo manang dang sarupa betu halak nasing jaladang sarobang betu portibi. Alani dia alang atakas Yesus nama mga rajay ngoluna. Jala satu hal yang luar biasa, keteladanan iman mereka nyata bagi seluruh orang di daerah mereka itu. Jalanang dia kehurian asing, gak bisa didokma tiru hamu huria Tesalonik, berek kamu huria Tesalonik, dang holan gabi suam-suam kuku, manang da kolam madokon nasida toy matahe, ngagabi halak na porsea hami, alay dang tarida parbuena. Keteladanan mereka bertumbuh dan bertumbuh setiap saat. Bagaimana mereka menantikan Kristus datang kembali. Dang namurah, apalagi molo ngasanga merumur, nalaho paubahon hasomala dangi, dang namurah molo ngamatua, dohonon musena yang pidda mahaporsyaon ni batu na asing, jalan yang gabe bertumbuh madisimar parbue dang murah. Garu nalaho mengubah hasomalan sasaotik. Laos disido terkadang adong kebanggaan pribadi, identitas diri, dia kehasomalani dangi, buah mabayenon mengubahon. Hapi nasida saluhutna dakolan muba alait maju. Tadi si anak kana asing, imalas ni roha dia kaparbarita nauli Paulus dohot timna. Tutu memang di pardalanan ni di proses ni haporsyaon nasida hatop maro Tuhaninin na. Hapedang marnaro mulutai dan non di tajahas sada Tesalonikom macetakas satu bidu 5 manang satu nasing pe adong dosada songon kekhawatiran manang sada pergumulan di huriai ala naing idaw nasida adiga manuay ngaw pajupang dohot Tuhani adiga may konidoku Jesusi nga masihol situ tu hami ninna. Jadi songon adong pangatusyon nasida di nahatop ro Tuhani ikoni daw nasida maditiki mangolu nasida. Hapedang marnaro. Asing muse na asing gabi di parekelijol mama nasida. Bereng makan ngapida hosian nahapor seomi didokon na ing ro Tuhanmu Jesusi bereng ma adong ngaro daong ninna. Sanga masongon naganggu haporsyaon nasida bahtahe ngagabi si parekelan ni de bahaminuaing. Dang marnaro tutuhanon opa dia na mahami. Bah ninna di banga mate biakkan na perjulo mate akan na tua-tua dang jupang betu Jesusi anon pohana maon dang jupang be Roma kanasing roh hala Jahudi bereng kan ngahudo tuho. Dang adong kaluaw di hal Kristen. Dang adong haluaw ni Jesus na sidai. Dang adong haluaw di Jesus jaladang loroy. Bereng ma molodang robe ibana bohabe law ibana manugunugu ngolumuna. Bohabe na laho ibana na laho pati kotso na kapakirimon nang akan na pinangido ni rohamu di ngolumuna. Sanga ma songon na goyang sautik na sida. Opa dia na matahe. Edo asa didoko si Paulus tunasida
marsihohot ma. Jala didok di sidi di parsihohoton di nasidai. Ati boha adong do penahurang di hapor siaw muna. Debata ama jala Tuhan Yesus mana pabulucon lakanami. Tuhamuna asa nalaho pati koconi. Unang gabi mago hamu alanya kaajaran-ajaran ni Portibion. Diuduti mamuse, digohi jalalam ditabay Tuhani mahaholongon ni rohamuna sama hamu. Nang tusaluhut, songon holong ni rohanami di hamu. Laho patuguhon rohamuna, gabe sohasurahan marhabadiaon di julu ni debata amata. Dinaroi Tuhan Yesus rabdohot saluhut akan abadia. Onma nagabe sada penekanan khusus di minggu tasadarion. Marhabadiaon, sohasurahan marhabadiaon, dinapai maimahon Tuhan Yesus napa dua halihon. Dua reformator madoko buti taringot tu habadiaonon. Kekudusan adalah suatu tindakan untuk mengucap syukur kepada Allah karena telah mengampuni dan membenarkan kita demi Kristus hanya melalui iman. Songoni mapadok ni si Martin Luther. Kekudusan tindakan syukur. Napadua homuse di adong madok ima kekudusan dan kesucian adalah keinginan hidup saleh yang sejati, yang merupakan satu kekuatan rohani untuk mengasihi Allah dan manusia. Dan tanpa kekudusan kesucian, maka agama adalah dangkal dan kosong. Ima padok ni John Wesley. Naing idaot tatutu di pardalanan ni ngoluta di tonga-tonga ni Portibion. Sotung gabelu pahita nalaho mangingot hatadion. Ala digoari kudus marlapatan marasing dipapulik kudus kados dipisahkan dari yang lain. Beda lagi dengan suci. Walaupun kekudusan dan kesucian tidak bisa dipisahkan, tapi dua kata yang sebenarnya berbeda. Taingok mamisalna arina pinarbadiaan, hari kudus, hari yang berbeda dipisahkan dari hari yang lain. Jemaat yang kudus, orang kudus, laus didok gereja adalah orang-orang kudus yang walaupun kita semua belum tentu suci. Dan kita suci berarti tanpa noda. Suci berarti tanpa dosa. Suci berarti murni, bersih. Asalamutatu silapatan ni kudus doh suci ate. Kudus berarti dipaasing, dipapulik siat tonga-tonga ni Portibion. Alai unang tapapulik, tasirang kekudusan dohot kesucian. Ala di bagasan kekudusan do diula Tuhan Yesus. Nalaho payacok kita toktong menyucikan setiap orang-orang kudus. Di sodo hatadion, di akana porsea, di Tuhan Yesus jalan apai maima Tuhan Yesus. Habadiaoni, haasingoni di jauh debata. Tungpe di tonga-tonga ni Portibion, so tungga besarobang doho Portibion. Hurian itu hata. Hitan waeng na mangulu di Portibion dope, na mangula di Portibion dope, marumah tangga di Portibion, marsikola di Portibion, berbisnis di Portibion, alai so tunggabe sarupa doho Portibion, tadok kita halak na porsea, dang adong hatadion. Molo didok halak mana kekasan dari orang Kristen dan orang-orang lain. Mana kekasan dia do hatadion, dia do ciri khas ni halak na jujuk marminggu. Na jujut manang ion hatani de batang. Na jujuk majo Yesus di tangiangna. Jalan najo jo madokon, bah Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus baik.
Dia do hata dionna, di namar bisnis ibana, di namar rumah tangga ibana, di napabor haton ni anak marsikola, karijo, manang dia do bedana si hutok Kristusi, tu halak na so si huton Kristusi. Dakola siya pakaian, alay naing mata di siyan cara hidup kekudusan, dang songon halak Parisi. Molo halak Parisi, taida takas itu dengan kekudusan mereka menganggap diri suci dengan cara menunjuk dosa orang lain. Taida ma aka dison di berita nauli di keempat Injil cara-cara mereka menunjukkan kami kudus, badia dohami alai ditunjuk-tunjuk dosa ni halak. Tarheran yang madokon asanakok hebatau hudege mahalak nasing. Daong dang songoni alai habadiaon unang sirang sian holong ni roha ayaka nabadia ngapar holong roha doi. Mereka orang-orang kudus adalah orang-orang yang mengasihi. Jala di soma sada bagian nadohot dohita di tonga-tonga ni Portibion, huria di Portibion, asa gabe sorminan ni Tuhan Yesus ma aka huria naborha tu tonga ni Portibion tung tu dia pemaringana do mangula. Dang say belum marminggu hita, martangia kita, jala tadok parbadiai mangoluku, jala urupi au, sesa dosaku, alai borhat tita tu tonga-tonga ni Portibion. Sidung mai, ngahutu dal hobe parmingguan, ngahutu dal hobe gereja, marasing ma au sia Portibion. O tidak, alanido na kaningan, marat fen hita di tonga ni Portibion, kita adalah bagian yang utuh dari dunia ini. Unang sirang habadiaommu, sia kolong ni roham tu tonga ni Portibion, tu tetanggam, tu hobar jabum, tu dongat caulommu, manang tu dia pe, asai magabe songon penanda, manang identitas diri, di tonga-tonga ni Portibi, songon halak nabadia. Ido gogo di dokon si Paulus tu huria Tesalonik, masih haolonga mahamu sama hamu, bolo masih haolonga kamu, dang murabe, nalaho susaan, manang dabuhonon ni aka antikristus samu. Molo masih haolonga kamu, lam solhot mahamu, dang murabe, nalaho, mulop lonong ngolumudo hapor siamu. Dan gabe pucabe huriamu, mulu adong holong ni roha, unang mamakilala nabadia ibana, alai dang tarida holong ni dongan na tuna asing, gabe madabu tu kesombongan rohani, au do natumikos, tangyaku do nasitong, permingguaku do nadumenggan, alai dang taridai di ngolu si ganupari, di somma naing tapar sirangguton, molo mangingot tidak di bona ningolutta, taingot mahabadiaon, ala tusido hita di jauh de bata, boasa ikon marhabadiaon nao, boasa ikon ingotoku habadiaon ni hape, ala badiado de batata, Allah kita itu kudus, maka Tuhan meminta kita untuk kudus. Asat boa bulu badia au hape di tonga-tonga ni ngolukku, asa tama au pajupang dohok debatakku naho pai mai ala badia dua ibana. Boa saikon badia au asa tama tangiaku dia dopan ni debatakku na badiai. Boa saikon badia au asa tama au dapotan pasu-pasu. Dangita heta dok dia katangiakta amang debata. Pardosa nagodang dohami, jumolo sesamai, asalam tama, dapotan pasu-pasu au, asalamu tama, habaoran ni pasu-pasu au, atong si hol roham, naing idaommu de batam, si hol roham, naing taban ni de bata pasu-pasu di ngolum, parbadiai ngolum. Jalasada namat saya menarik situ tu. Mulut jahat sahat tu biduopat. Sada mula ni habadiau ni didok i masya parrumah tanggaun.
tajahan no di bido pak da. Ido kondisi sian parumah tanggaon una kalanggucon jangan didorong oleh hawa nafsu. Riko situtu tahe di debata parumah tangga tai. Ala Natal pe parjolo di rumah tangga do. Ima di si Maria do si Joseph. Jalat tu rumah tangga nabadia do. Halak nabadia ima si Maria dohot si Yusuf. Mulu mara mai-maima Jesus sita. Unang lupa hita di habadiotai. Nabadia ni debata doau, aku sudah dikuduskan oleh Tuhan Yesus dan sekaligus disucikan oleh darahnya, maka ikut tadi doau sian portibion songon sibuan sodang ni Kristus. Amin martangnya kita. Ali Tuhan Yesus Raja ni Huria, ulu ni Huria, na naing Roma ho hape tu portibion, tungso huboto hami manang adigan, manopot akan na pinarbadiami, asa buanon mutu hasonangan, tutu na may mamahami, saluhut ruas ni Huriam, songon pamatang diho, uru pihami asa marsi hohot, asa mulu satia hotutu, diaka bagabagam, hami pe naing manianda potonmu, diaka pardalanan ni ngulu nami, satia tuho, dihabadiaon dohot holong ni roha, songon Huriam dinaparjului di Huria Tesalonik, di parngoluon partodion nasida, adong dua kepergumulan, alaikom manuhuk silang nasida, satu sadarion maasadoi, dia kahamaolon, dia kepergumulan, ido tutu, sudi akka halak na porsea si huto Tuhan Yesus, ikut tuhukon na do silang nabi, asa gabi tamasi hutoko isa na so manuhuk silang na dang tama gabi haposan gabi sisean nang dapotan di hanguluan. Tuhan mau liate ma dia karuas ni Huriam naung matua di gajang ni umur na dilehoko molo di pardalanan ni ngolu ho na mangurupi na sida mamorsan silang na dokdok na dipapehoko di tonga-tonga ni ngulu nasida. Manang dia pe dinamaragami. Nang akaruas sudu na uposo pe di namanahan dia kanamasa di ngulu nasida. Gumira maho rotutu. Asa huida hami ho. Jaladapotan hami di hasonangan saliling nililing na. Marede mahami rabdohot suru-suruan Maria iya. Ala naung diparbadiai ho mahami, alay tahe, dinamay-may hami, hot dope hami nuaing di portibion, molo hot hami di portibion, nang penaung lobi umur siyan 50, lobi siyan 60, manang lobi siya 70 petahe, nadong dope siulaon niya kanaporsiyay di gilho di tonga ni portibion, at tongurupi mangula kasiulaon nay. Asa di bagasan habadiaon, asa di bagasan parsigatungon do pako, unang gabi dia ka panaritaon, manang gabi lalap dia ka portibion. Ali Tuhan Yesus, laos lehon mahasadaon, di tonga-tonga ni Huriam, tarlumobi di Huriam HKBP Rawamangunon, dinarap marlopit tanga kami nuaing dison, dinarap maret de hami, di sada pakirimon, dia kanadinggan, di tonga-tonga ni ngolu nami, tua kaparianak konon, parkarijuan, di paru matanggaon tahe, asabadia hami saluhutna, pataruonmu di bagas nami be, asa marlas ni roha situtu hami, manangadiga pehoro, jupangammu hami, di bagasan hatamaon, majak koko di ngolu nami. Tuhan paborhat mahami saluhutna. Tutonga-tonga ni portibion. Mulumulak kami anon siyan ingananon.
parbadianmu, jaladongananmu, mangalakahon akalaka nami, mangulahon ulau nami, berkarya di tengah-tengah dunia ini, di dalam panggilan kekudusan, na pinaborhat ni holong ni Tuhan Yesus, muluhuhaholongi hami, saluhut na akadongan nami ng halak na asing, ala namarningot tami, macay balga si tutuholong ni Tuhan Yesus di ngulu nami, muludang Yesus na makaholongi hami, muludak kolong ni debata na pataruh hami siganu pari, uju hudala ni hami portibion, uju hudala ni hami parsahiton, uju hudala ni hami ikon mabahen tanggung jawab di tonga-tonga ni rumah tangga, uju hudala ni hami ikon bertanggung jawab di tonga-tonga ni parkarejoan, di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni masyarakat, tungso tarpatu pahami mangulahoni saluhutna, alay marningot tami tutu, balgasi tutu do holong ni Tuhan Yesus di ngulu nami, gabi mamangojar hami mangulahon aka holong ni roha, naung jumolo hami diholongi debata, takas jala tama hami, makaholongi halak nasing, dang tama, manang jala dang makilala hami nau sangap, nau tama sian aka halak nasing, gabi idaw nami dang suman dongan nami, gabi madabu hami tu kesombongan rohani, alai dau tahesiani, ngolu nami, ikon marsangap debata, di ngolu nami ala nama kaholongnya kahalak nasing. Mau lihat Tuhan, molohi pas sami satu sadarion, naing pasahaton nami ma tu tanganmu akadongan nami na hurang hipas, na dirawat di rumah sakit nuaing ala nigali ni pamatang, nyonya silito nga borusi majutak, si tua herias huta barat, nyonya tambunan boru huta gaul, nyonya si mamora boru panjaitan, suang songoni nang nyonya sianipar, inang nurmani boru si hombing, nagali pamatangna, gabi peak na sida, di palwaso mangulon di rumah sakit, atong parhitiamu ma akaubat, si panganon nang nadiinum na sida, gabi asin ni roham, mangalihon gugu na baru, mangalihon hahipason na baru di pamatang na sida, jala asa toktong, di hot ni pakirimon na sida, na di sarihok kodo ngulu na sida nang pediparsahiton, suang songoni nang akaruas di huriam na di jabu madalani perawatan, anggun boru manik, si tua rospita boru si torus, nyonya tampu bolon boru si majutak, tupal nainggolan, ben ni Daniel marpaung, nyonya si marmata boru si mangucong, nyonya si tua marbun boru nainggolan, nyonya si naga boru si nabela, Ferdinandus tapu bolon, si tua SP hutasoit, Loise boru si regar, nyonya si ahaan boru si tanggang, Florida boru manalu, Las Maria boru panjaitan, Naomi boru si aturi, Andar si dabalok, KM si hombing, nyonya si majutak boru na 70, Dame Herlina si naga, Kesian na boru tapu bolon, nyonya si tua J nainggolan boru si lalahi, TP si majuntak, nyonya TP si majuntak boru na 70, Halomoan si majuntak, nyonya Baster manurung boru aruan, nang maruhum tambunan, sudi na sida tahe di bagasan gonggoman niya sini rohama, di hagaleon ni pamatangi, tung loas na sida toktong marhagugoon di todi pakirimon na, jala adong tahe akalas ni roha, ala burju, jala satia aka keluargana, dinalaho mangurus na sida, di bagasan hasabaron na di lehoko, nang gugope, suang songonin hasa narikot di masa proses pengobatan, tupak komasi ni roham, jalau kapitu niasi ni roham, mangaleho dinasida pasu-pasu, dia kasih dabu-dabuon narikot di parubatan ni tahe, tung unang alang asini roham aliamang pardenggan basa, songoko na pasaurho kami di ngananon, tung loas manasida margugu, hipas pamatang, hipas roha partodion na, asa margugu manasida ng mga lakahon,
tuaka ulaon nang parsaorat dito nga ni huriam. Maulia tema Tuhan, molo di pasaor ho hami tuingananon, didongani ho hami doho suru-suruamu di pardalanan, nang mulak pe hami tutongan ni bagas nami, idopos ni rohanami, dakurang manangaha, gariada tahe, taba magugo nami, ala di pasu-pasu ho hami, di parsaoran na pinarbadiamon, rapo dohot hami, di bagasan Kristus Jesus, martangiak kami tuho. Amin. Tauduti muse maredehita, jala tapapungo ma peleata, naumuli tuadopan ni debata. Amuna somarara ingo siangano namo kado rajata narotu hikao sari ono nado saluto asea tatangiakon ma peliatan na tapapungon tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata ama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutyus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim,
Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi Tuhami. Asalam gir-gir hami madok mau liate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Kijang, sai pinarbadia magu arm, sai ro maharajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Kijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amanami inanami ruas ni huria saluhut na hita na pungudison suang songoni na madohoti ibadah di tongani bagas tabi marhiti live streaming saluhut na petugas ibadah di minggu sadarion pasahaton tuhita selamat hari minggu Advent na parjolo salam sehat.